Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi untuk para pecinta ayam Bangkok di Indonesia dan di seluruh Nusantara. Oke Bang, ini ada pertanyaan dari teman-teman saya yang mau di-share ya, untuk para pecinta ayam, sabung ayam Bangkok di seluruh Indonesia maupun di pulau-pulau Jawa atau pulau di seluruh Indonesia ya. Ini sekedar inspirasi dan pengalaman pribadi saya untuk cara mengembangkan ayam ngorok ya kan. Gimana sih Bang cara pengobatannya? Oke, saya jelaskan ya satu persatu. Nah, ayam ngorok itu disebabkan karena bakteri-bakteri lendir-lendir ayam yang terlalu banyak yang nggak bisa keluar dari tenggorokan karena ayam habis diadu itu terlalu berat ya kan. Mungkin kita membersihkannya itu kurang bersih ataupun juga kurang maksimal ya membersihkannya ayam kita ya selepas ngorokannya itu ya tenggorokannya. Nah, saya punya tips ya kan untuk penyembuhan ayam ngorok ya, semoga bisa cepat sembuh ya kan ayam kita, dan teman-teman yang punya ayam ngorok itu bisa cepat sembuh. Nah, saya menggunakan ini ya, Tetachlor, terus ini kunir, terus dan bawang merah, bawang putih. Nah, gimana Bang pertama-tama langkah-langkahnya? Nah, sekarang saya beritahu pertama ya kan. Pertama, siapkan ayam yang dengan kondisi ayam kita lagi sakit ngorok itu. Pertama kita air hangat kan. Air hangat kita oles-oleskan tenggorokan pada ayam tersebut. Setelah itu kita kasih rendaman air hangat itu diminumkan aja. Minumkan sebanyak 3 kali kan. Ya, itu masukkan Tetachlor ini sebanyak 2 butir. Sebanyak 2 butir ya kan teman-teman. Terus kunirnya ini kita kupas ya kan, lalu kasih lolokan segini aja. Kita kupas segini, kita gerakkan dulu. Terus bawang putih juga kita ambil, kupas, masukkan segini, geprek, lolokan. Nah, disitu kita urut-urut ya kan. Kasih air hangat lagi sebanyak 3 atau 4 kali. Bertahap kita urut-urut. Udah kita masukkan ke box. Fokus selama 2 hari. Udah, ayam jangan dikasih makan yang berat-berat, kita kasih makan yang halus-halus saja seperti Pur 94 ini ya kan. Kasih Pur 94 dulu kalau bisa, supaya kondisi ayam ini benar-benar pulih, lebih fit kan, pencernaannya lebih ringan. Dan jangan lupa kalau mengasihkan Pur, kasih air aja sedikit ya, supaya pencernaan ayam itu mudah dicerna untuk ayam. Oke, kita tunggu selang beberapa hari, kita kontrol kondisi ayam. Kalau masih belum sembuh juga, kasih aja seperti ini lagi ya, Tetachlor 2, kunir ini 1 kelingking, dan bawang putih 1 kelingking. Oke, besokan harinya ayam dijamin akan sembuh total dan normal, bisa kembali beraktivitas lagi, siap untuk dirawat kan. Itu aja teman-teman tutorial saya untuk menyembuhkan ayam ngorok.
seperti saya bilang tadi. Oke, gitu aja. Terima kasih. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, and dukung channel saya. Semoga bermanfaat untuk Anda semua. Salam satu hobi. Terima kasih.